Estudante husi Institute of Business, IOB, keixa membru tránzitu balu halo pasa revista buka subornu. Estudante IOB hato'o kestaun ne'e bainhira PNTL liuhusi Diresaun Nasionál Tránzitu hamutuk ho kompañia Sils Timor-Leste hala'o diálogu ho sira kona-ba regra tránzitu nian iha fin de semana ne'e. Iha diálogu ne'e, estudante sira hato'o preokupasaun no konsidera membru tránzitu balun halo checkpoint la justu ka ilegál. Tanba realidade iha motorista balun kontra regra tránzitu nian, maibé polísia husu de'it osan, depois haruka motorista ne'e fila. No hatán ba preokupasaun ne'e, Xefe Departamentu Koordenasaun Jestaun Risku, Formasaun no Edukasaun Sívika, Domingos Gama, husu ba estudante sira atu hato'o keixa kompleta ho evidénsia bainhira hasoru situasaun ne'e iha terrenu. Husu subornu iha terrenu maka dalan úniku, dalan úniku ba governu ida-ne'e, estadu ida-ne'e, tenke ona estabelese ona be electronic tilan, electronic tilan, iha lia ne'e, ETLE, electronic traffic law enforcement. Uza kámera para kámera mak tilan, lalika ema mak tilan. Dada tiha kedas ida be tilan manuál ne'e. Iha Jakarta, ema 2022 ka 2021 hahú mai, tilan be manuál ne'e la iha tiha ona. Tilan be elektronik ne'e, ó atu ministru fali ka, ó atu polísia nia boot ka, militár nia boot ka, ó tama tilan ne'e, elektronik tilan ona ne'e, obrigatoriamente ó bá selu, la iha negosiasaun. Entaun, fasilmente Dili ne'e tenke aplika ona elektronik tilan ne'e. Para evita ida be simu subornu ne'e. Selain mak ida-ne'e, simu subornu ne'e maka la'o hela, ita dun malu, mas ita-nia sidadaun sira mós kontribui ba subornu ne'e, krime be korrupsaun ativu ne'e sira. Mas dala ruma sira rasik kestiona. Se sira sai vítima duni ba hanesan krime be korrupsaun ne'e, sira tenke keixa. Se la iha keixa, lamenta, ou kestiona, entaun signifika kazu la iha. Kazu la iha. Se mak sente vítima ne'e tenke halo keixa, hasoru suspeitu sira ne'ebé maka koko uza nia podér para husu buat ruma ba sidadaun sira. Ita, instituisaun PNTL ne'e iha ita-nia regulamentu dixiplina. Regulamentu dixiplina eziste para parte dixiplina, loke prosesu dixiplinár, i parte seluk ida, karik kazu ida-ne'e sente grave, loke mós kazu krime hasoru sira. Bele kanaliza ba iha KAK, hodi loke prosesu. Ita hakarak instituisaun PNTL ne'e di'ak, ita-nia ema mate, rezisténsia 24 anos ne'e, ita lakon ita-nia ema sira-nia vida ne'e hira. 200 e tal mil mak lakon nia vida ba rai ida-ne'e, ou Estadu RDTL. Entaun, ita sira-ne'e jerasaun kontinuadór ne'e, ita hakarak la'o tuir nafatin sira-nia ain-fatin para depois saida mak uluk sira kumpre sira-nia misaun. Ne'e maka ne'e. No estudante IOB barak mak partisipa iha diálogu ne'e, hodi rona informasaun ne'ebé sosializa husi tránzitu ba sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.